Karena tidak ada kode legal, jadi lebih baik kita sayang, tetapi cinta kita ini cinta terlarang. Karena Maju. Ya. Maju. Maju. Lagi. Hilang. Lagi. Kau berdiri dan kau berlari. Iya. Ya, maju. Kau tidak. Apa kau ini bagus? Lah. Wah, benar, eh. Goyang. Ini lagi. Bilang, enak, Pak, bilang. Nah. Kecil. Kau itu, kau itu, itu. Jadi masa dari 10, nanti kekeng kanda. Hah? Lagi. Oh, dikekeng? Ndak dikekeng. Iya, oh, yang ini. Ndak, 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 jangan dikekeng begitu, harus dikekeng sambarang. Lagi ya, dari 10, ya. Ya, habis. Biar dikit, bilang goyang dia. Nah, lagi tempe. Ye, ye, ye. Juga. Tahu nih, mentong kau. Marah, marah. Oh, di sini, ya. Ah, ada, ada, ada. Kalau sayang. Nah. Nah. Itu lagi tuh. Iya, kalau ada barang itu, kalau barang. Ah, enggak ada. Mana apa sih, Jok? Ayo, ah. Tolong, ya. Mana pengen, Pak? Gimana peku? Mana peku tuh, tolong lah. Nah, nah, tidak, tidak. Nah. Mana peku, weh, weh. Jangan malu jawab. Lain kali deh. Lain kali. Ya, ya, begitu, weh. Nah, aku. Dah, sudah. Maaf, eh. Tidak penting. Kada yang ambil itu. Tidak penting orang sini. Nah, ini ya. Dah, pe, mana pe itu? Yo, main-main. Ah, deh, deh. Orang baik, dia kan balik lagi. Jadi, kenapa, deh, jangan begitu, deh. Cul. Cul. Salah lagi, kenapa kita, Cul? Dari sana lagi. Ya, jangan begitu. Iya, salah lagi. Mana pe gitu loh, eh? Nanti telepon gitu. Tahu lagi, tahu siapa? Hah? Tahu siapa? Tahu siapa ini? Sama dia. Masa kuliah cuy lalu ni? Pepe, weh. Nah, orang mana pen tadi? Coba. Sini. Ini. Nah, iya. Kalau kambing ini mulai pasti. Cul. Lalu, lalu, pacul, apa, pacul? Itu dulu. Ih. Mata annike. Hah? Apa ini?